Halo YouTuber, apa kabar? Bagaimana? Masih main tiap hari mar masih epic abadi? Lia kita, dapatin 3 MM dua kali. Sampul deh. Sekarang kita mau rangkum film dari tanah air terlove, yaitu Manado. Depe sutradara Denny Pusung. Ini dia, depe judul Senjakala di Manado. Nda pake terlove. Oke, langsung jo se keluar Mobile Legend, AFK jo karena dapa lia so kalah. Duduk manis, pake Tropicana Slim, jang sampe bawifi. Lupakan dia kong sondole. Di awal film, dorang kase tunjung ada om-om muda yang siap mo kase tinggal depe istri untuk berlayar. Ni om pe nama Joni. Ini dia. Mar kita mo pangge dalam film ini dia Jon jo. Pe gampang. Dia pun pigi menuju pelabuhan. Di tenga jalang dia baku dapa deng Utu, Utus deng Bambang, depe tamang kampung yang di film ini nintau bagate. Kong sebelum lanjut, dia baku sedu dulu deng dorang sampe Utu pangge bagate. Eh, bagate kwa. Bage jo, bage jo. Eh, WMP, jaga kita punya teman, eh. Yo. Mar karna Jon so nda ja bagate, dia pun cuma suru dorang bagate kong dia lanjut OTW pelabuhan. Sampe di sana, nintau kiapa kong cuma dia sandiri tu di situ. Kong karna sutradara cuma punya waktu 95 menit di itu film, kage-kage Joni so pulang setelah bertahun-tahun berlayar tanpa kase tau dia da baapa selama bertahun-tahun itu. Dan inilah dia, Senjakala di Manado. Sesampainya Jon di bandara, dia dijemput cewek-cewek muda yang gaga, yang dapa lia depe bayaran cuma kecil di ini film. Singkat cerita, dia pigi babale pa depe rumah dulu, mar ternyata depe keluarga so nda tinggal situ, kong so pinda di Tomohon. Mama Marin so pinda ke Tomohon. Akhirnya Jon pigi pa depe mama pe rumah di Tomohon, kong dia pun baku dapa deng depe mama. Oke, di sini torang lia sama deng mama-mama pada umumnya, Jon pe mama biar pastiu Jon nda pulang-pulang, mar waktu Jon pulang, depe mama senang kong bapolo pa Jon. Ternyata Jon da pi kase tinggal depe keluarga deng depe mama selama 18 tahun, 2 bulan, 3 hari. Terbukti dari leram, lemari buram yang depe mama catat tiap hari selama Jon pigi. 2 bulan, 3 hari. Singkat cerita, waktu Jon deng depe mama bacarita, datang Jon pe anak, depe nama Pingkan. Dia datang deng depe paitua, sang panglima di Takeshi Castle, Indonesia. Di sini depe nama Brando. Kong tiba-tiba Jon suru pulang pa Brando. Anjing, sebe macam apa itu? Eh, ngana pulang. Kong akhirnya oma bilang no, kalu ni Jon ini Pingkan pe papa. Mendengar itu, Pingkan pastiu kong dia maso kamar deng kita. Seandainya. Oke, lanjut. Scene berpindah pa Jon yang da ka Danau Linow. Di situ dia lia ada orang sementara balukis. Depe model cewe-cewe, depe nama Lydia. Jon pun pangge bacarita santuy deng tu Lydia. Jon babalamu, sok hebat, dan lain-lain. Singkat cerita, Jon pulang. Di rumah, dia lia depe mama sementara manari deng opa-opa. Depe nama Frankie. Faktanya, itu opa-opa itu Jon pe mama pe paitua. Sedangkan oma-oma ada paitua. Kong ngana, Nando, belum dapa-dapa paitua? Eh, maitua. Kasiang kang. Lanjut, Jon takage mar beking biasa lia depe mama deng paitua situ. Mar sadiki kase tunjung kalu Jon nda suka pa Frankie. Hidup kembali. Oh, kennis maken dan. Ya, Frankie Kumontoy. Scene berpindah pa Jon sementara di kafe. Ternyata Jon so bagate ulang, kong dia bagate di kafe situ. Dia lia ada cewe-cewe mabo yang cantik, kong dia hampir itu cewe itu, kong tiba-tiba Brando datang kong bawa tu cewe itu. Akhirnya tasisa John sandiri di kafe, kong John main piano. Tiba-tiba datang Lydia, kong langsung polo pa John dari blakang. Singkat cerita, John pulang. Mar karna mabo brat, dia tidor di lante. Aduh, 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 harus tidur sini jo kita, eh. Depe eso, waktu Pingkan mo pi skola, dia lia depe papa yang tatidor di lante, kong Pingkan lebe pastiu pa depe papa. Abis itu, Pingkan ka skola deng Brando. Kong waktu Pingkan pulang skola, kali ini sandiri, nda pake Brando, kong lagi-lagi dia baku ambe deng John karna John bakepo pa Pingkan pe HP waktu Pingkan ka skola. Eh, sini. Ba apa deng ta pe handphone? Mami mo lia dulu. Eh, Ci, Ci. Abis itu, John pi cari depe mama yang sementara sama-sama deng Frankie. John mo bilang larang kata tu Pingkan pacaran deng Brando. Mar karna John pe mama duluan kenal pa Brando deng lebe tau situasi di lapangan, John pe mama pun banta pa John kong babale bela pa Brando. John yang dengar itu lebe pastiu kong John pe mama bilang, Pokoknya mama bicara pa Pingkan, nembole pacaran. Eh, masih kacil. Ngana bilang sandiri kata pa Pingkan karna Pingkan itu John pe anak. Iyo sih. Kong adegan berpindah pa John yang sementara masak di halaman rumah. Di situ ada oma deng Frankie, dorang baku sedu kong Pingkan datang. Awalnya Pingkan pe mood biasa-biasa sampe dia tau yang John masak itu ternyata makanan laut yang faktanya Pingkan alergi deng makanan laut. Itu biking Pingkan nda mood kong kecewa pa John karna masa papa sandiri kong nintau depe anak pe alergi apa. Kong John lagi-lagi ciri poin pa depe anak. Setelah itu, John pi pa Pingkan pe kamar waktu Pingkan sementara ba VC deng Brando. Nimbole maso. John bacurhat pa Pingkan, kong babacarita manis pa Pingkan, kong Pingkan cuma balas ala kadarnya bagitu dang. Kong waktu John lia pa Brando di video, John bilang, Kiapa ada Yakis di situ? Cukurungan Yakis, bukan main dia. Waduh. Akhirnya Brando mengalah kong se mati tu VC. Setelah lebe lama dan lebe dalam John bacurhat, adegan jadi mengharukan waktu John kase cerita yang sebenarnya 18 tahun lalu versi John. Kiapa papa pigi meninggalkan Manado? Meninggal ngoni semua di sini. Karena opa yang minta. Dan oma setuju. Tapi waktu opa meninggal, oma berubah sama sekali. Ternyata waktu John blayar lalu, karna depe papa almarhum da suru kote. Di sini torang simpulkan ternyata John nyanda brengsek, tapi ternyata depe papa tu caparuni. Eh, nda kata, baku sedu, baku sedu. Ternyata ada alasan John pigi kase tinggal depe keluarga dulu, yaitu depe papa da suru. Lanjut, John pun memohon pa Pingkan untuk bapolo pa Pingkan. Pingkan pun setuju. Tiba-tiba suasana jadi biking pastiu pa Pingkan, mar biking torang tertawa, karna John ternyata masih penasaran deng Pingkan pe file private di HP, kong dia tanya pa Pingkan. Jaha, John, John, lupe. Ngana pe handphone ada folder private. Apa depe isi? Pingkan, tunggu, papa mau ngomong dulu, Pingkan. Scene berpindah pa Pingkan yang da batanya pa depe oma, mo pake baju apa di acara prom night lusa. Dua pe bagus tu, eh. Kalo ngana yang pake, dua-dua bagus. Dan tibalah waktu prom night yang da beking pa Pingkan pe skolah. Di sini torang lia Pingkan sementara manyanyi di panggung deng Brando dan lain-lain. Dia menyanyi lagu yang paling cocok di ini film, yaitu lagu Istri Pelaut. Ngoni sangka istri pelaut nyanda setia. Di situ ada John yang tarukira pa Pingkan yang manyanyi. Dia tarukira pa Pingkan, dia nyanda peduli orang-orang di sekitarnya, dia pe mata cuma tertuju pa Pingkan. Setelah selesai manyanyi, John lia Brando da kase maso sesuatu pa Pingkan pe minuman. Kong John mara besar pa Brando, kong Ricky dia pukul pa Brando. Kiapa ni? Jangan, jangan pegang dia. Ngana jangan dekat-dekat pa dia. Apa so depe salah? Jadi ini dang mental anak muda Manado zaman skarang. Yo, begitu. Nyanda bisa baku dapa pa dia, kong ngana pake cara kotor. Ternyata Brando da kase maso madu TJ karna dia tau Pingkan da saki. Jadi John salah paham di situ ya. Pingkan pun malu dan marah, kong langsung kaluar. Ngana pegang. Pingkan. Karna sifat keayahan, John pun ikut kaluar, kong dia dusu pa Pingkan. Dia pangge bacarita bagus pa Pingkan, mar nda, Pingkan tetap pigi. Singkat cerita, John pulang pagi. Kong baku dapa deng depe mama, kong depe mama ceramah bae-bae pa John, toreba bae-bae pa John. Pingkan nyanda mau ngana maso rumah. Begitu, dang? Pingkan itu anak bae. Kong ujung-ujungnya depe mama user pa John. Ngana kumpul ngana pe barang-barang samua, kong ngana pigi jo. Sebelum pigi jauh, John mampir pa Brando pe rumah. Di situ dia baku dapa deng Brando deng tu cewe mabo lalu waktu di kafe. Kong kote, tu cewe mabo itu Brando pe kaka. Aduh, John, John. John datang pa Brando bukang mo bafeto, mar John minta maaf pa Brando karna dia so pernah pukul pa Brando. Minta maaf pa ngana karna kita so pukul ngana. Trus yang kedua, aduh, kita nyanda percaya ini dia. Kalu ngana betul-betul sayang pa Pingkan, kita kase restu ngoni berdua. Abis minta maaf, John kase restu dia deng Pingkan pacaran. Dan Brando pun senang, bahagia, dan gembira. Di mana torang tau bersama level 2 dari kebahagiaan laki-laki itu ketika torang pe maitua pe sebe tau torang pacaran deng depe anak, kong depe sebe itu kase restu. Menggembirakan. Abis pa Brando pe rumah, dia pigi pa depe istri pe makam. Di situ ada Pingkan deng depe oma. John nyanda batunjung pa dorang dua, dia cuma lia dari jauh. Kong waktu Pingkan deng depe oma pigi, John badekat di makam. Sambil menangis, John bacarita deng Bunga di situ. Baru pertama kali kita ke sini. Seharusnya so dari pertama kita ke sini. Oh, Lucy, terima kasih ngana so kasi basar torang pe anak. Oh, pe cantik, pintar, persis ngana. Di sini torang lia, dorang samua so dapa depe apa yang dorang pe mau selama ini, mar dorang dapa lia belum bahagia. Di ujung cakrawala. Ku ingin selalu ada di sini. Kong akhirnya Pingkan ulang tahun. Minta tanggal berapa? Kong di perayaan Pingkan pe ulang tahun, tiba-tiba John datang. John bilang selamat ulang tahun pa Pingkan. Sekaligus John memperkenalkan diri di muka orang-orang situ. Kong dia lanjut bacurhat pa orang-orang situ sambil sedih, terseduh-seduh, deng menyesal apa yang depe perbuatan selama ini. Selama so jadi pardidu, kapista, burako. Orek. Ada satu hal yang kita nyanda pernah berbagi pa orang lain. Kita sayang skali pa ngana. Pingkan yang lia itu cuma boleh menghayati John pe kata-kata kong sedih. Abis itu, akhirnya Pingkan pun terharu kong baiko sedih. Pokoknya deng kita yang bauni lei iko sedih karna akhirnya Pingkan pangge papa pa John sambil kase tu lengso yang depe mama nda sempat kase dulu karna John terlanjur berangkat. Mama ada mo kase ini for papa dulu, mar papa so pigi. Ini lenso yang kita cari-cari selama papa melaut, Nak. Makasih ne, Pa. Tamat, ending yang melautkan. Pelajaran yang bisa torang ambil dari ini film menurut kita itu, apa e? Jang lupa pulang kalu kaluar rumah, kong jang lupa kaluar rumah kalu masih di rumah. Oke, sampe jumpa di film nextnya. Jangan lupa kewajibannya sebagai seorang penonton. Dadah.